Amangwevu kwabhotile. USathane uchanekile. Utheni? Ongekho apha wakwaHokwane ndiyamsizela ngoba ngezile azobona le nto enziwa kwabhotile uba yintoni. Aze basachitha ixesha ke utata umfundisi uZide osuka eCala mfondini wahamba wawuhlala kulaa ndawo kuthiwa idrayi kaSathana, wazothi gqi wakhomba apha kule ndawo thethe ngolwaluko. Ngosigqithela lwalukweni ngoku, asothetha tu ngento yokwaluka, sifuna izwi ngoku lenkosi, sifuna ntoni? Utomnye nalo buyathandaza nokuyathetana, kodwa kwanothi anize befundisi abalapha ngulo mfana uphethe inkonzo, ukuba nize befundisi abalapha inoba kutshanelwa wena usiwe endaweni. Nganithi ngegama likaYesu uyisi uSathana. Ngoba umntu angayithandiyo le nto yenza apha, yenzeka apha, usengxakini ngoba izowujika. Ndimthandile utata walapha bethetha phaa ezantsi kube sekuthambisa umntana, uthi xa ndithi uzawushiyeka umzila kwaziwe njengomntu ebethambisa umntwana pha, uthi ke ngoku ndiyabona uba iyamtya le nto, uthi hayi asiqala uyibona le nto, sike sayibona le nto futhi ayizokugqibela apha kule ntwana. Kwakho into ethi amen, ngoba le nto ayiqali futhi ayitheni, ayigqibelile. Ngokukhawuleza okukhulu kasokuchitha nexesha sinesicaka sikaThixo apha, umfundisi uNdedwa. Wena ungazange ulive izwi likaThixo kakuhle, ngawuzicwile uthi yimini yam namhlanje, ndiza kuliva ilizwi liklini. Kweli lizwi ufumana uba linezinto, linazo neeoyile zilapha namanzi alapha, ungayazi uba neetyuwa zilapha, uqoma hey zawubambe phi. Kodwa namhlanje uzawuva izwi likaThixo liphuma kwispecialist umfundisi uNdedwa, uzalishumela lilodwa liklini. Asiyachithi nexesha, asiyachithi nexesha lesikhathi. Ndiyeva ndiyatsha ngothi kule ndawo nditshiswa ngumlilo le nto ayiphetheyo. Yebo khangano thando ngokuthethelela. Ubobakho ubukhulu Thixo, Thixo wethu, sizwe sakho, ubo bakho ubukhulu Ndiyabawela sitsho kube kanye. Oh, hallelujah. Bubo bakho Masibulise. Kodwa befundisi bonke abakhona, otata nomama, osisi nobhuti, sibulisa nonke bangcwele egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Ndingwakwandedwa ke, ifani yasekhaya leyo, ekhaya kusesitatarem eCumakala. Umntwana kaThixo ndisindisiwe, ndamamkela uYesu. Siyayibonga ke inkosi esivulela umnyango nathi uba sibe khona. Ndiyacinga apha emva apha engqondweni yam uba okay, ndingumntwana kaThixo ke, nditshatile nenkosikazi, ndihamba nayo. Nantsi inkosikazi yam uyivisha mfazi. Sinabantwana ababini okwangoku. Mfundisi. Siyasebenza ke, sisemsebenzini wenkosi. Ibandla lilapha eQonce, Sweetwater. Sikhonza khona. Sibonga inkosi ke ethe ikhaya lakatata uBhotile xa lihlela nathi izulu lasicinga uba sibe ngabantu abakhona kule program. Ininzi into ejikeleza engqondweni yam njengoba ndimi apha. Wathi cha, wathi angekhe ngivume lona. Nasindiswa ke ndandina-16 years, ndandina-16 years ukusindiswa kwam, ndisenza ustandard 8. Utata nomama bakholwa yinto ivangeli, yinto yakulo mama, icawa yasekhaya yakulo tata ipostile. Nasindiswa ndivela kwisocial, ngoba kahle kahle le nto abazali yokuqhubela abantwana ecaweni yinto eyenzekayo. Sindiswa ndingeyona ekwekwe, ndiyikwekwana. Sendithetha le nto ethi ingakothusi noba inganiqhekeza intloko le nto. Nazi kakuhle uba nathi sikhona. Xa ndisaluka uThixo wandigobela utata. Ekhaya kwenziwa amasiko apha endizalwa khona, kodwa utata yindlu yokuqala ekhaya ukwalusa ngevangeli. Senje le nto ethi nje bandawushumayela nje, ndiyindoda yekeyiki, ndiyindoda yedrinki. Keyiki mfundisi. Wathi engumntu wezinto zakhe, wathi xa endalusa akabi nalo nelinye igumbi, akabi nalo negumbi lo accommodate abantu ekuthiwa baze kuye. Ndithetha into ethi umgidi waba mnye ekhaya, washunyelwa ivangeli yamandla. Bathetha abantu abasekhaya ndoda ngakho, bathi ikonto engazuhamba right kulo. Lukenza ufunda ustandard 10. Ndampasa ustandard 10 ndilikrwala. Into echaza kakuhle uba iingcingo ezi zisahlangene. Njonge kakuhle. Phambananga. Gcwele uThixo. Wahamba nami uThixo, ndaqeshwa. Ngubani igama lalo mfona madoda? Sizolwethu. Ndaqeshwa Sizolwethu, ndawuphangela eBhayi kude ebazalini bam. Ndagcinwa yinkosi yezulu. Amen. Ndathenga imoto. Qalanga ngomfazi, qale ngemoto. Imoto inzima. Yabona ubhasi imoto ubhasile. Abazalwane ziyabagqiba imoto. Bayaphela ingozi enkulu imoto. Ndapasa imoto. Ndatshata emini nge-16 nge-16 kaDisemba nomfazi besigqiba 15 years sitshatile. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ungajonga buso ucinga ndingumntwana. Kahle kahle ngutata lunje. Lahamba nami izulu. Izulu tata. Aphemini ikhona endibawula uyimemezela sihlale phansi. Hey. Ikhona into esebenzayo. Kwinto zonke ngoba ziyasebenza ziphelelwe kodwa ikhona esebenzayo engaphelelwayo. Jesus. Hallelujah. Ayiphelelwa. Jesus. Ayina syllabus. Ayitshintshwa xesha. Mighty Jesus. Ayiafektwa, ayichatshazelwa xesha. Imile ngona phakade. Utheni ungathi imile? Xa uthi imile Imile. ngona phakade. Ngona phakade. Ime ngona phakade. Sizo lethu ndinomzi omkhulu. Khulu kakhulu. Umzi wam xa ndiserumina ndiyiva into eyenzeke dining room. Thank you, Jesus. Phaa ekhaya kula madoda ndizalwa nawo ndim umntu ongekatshintshi umfazi. Andikaboni isizathu sawutshintsha mfazi. Mighty Jesus. Njengoba ngoku ndandimthanda ndandithe mhle. Usemhle nangoku. Sikule process yokuguga. Amandla okwenza loo nto wakho kodwa hlele egameni likaYesu. Zela kwawukwana. Eyi madoda. Ndithi nkosikazi ngosizayo lo mzi usecaleni lo mzi lo mzi. Ibikhona into endifuna uyitsho kwawukwana. Linamandla igama likaYesu. Hayibo! Ubufuna into enamandla. Isegameni likaYesu. Linamandla. Limi ngona phakade. Kumagama onke akhonzwa ngabantu. Lilolodwa elitshatsheleyo. Khawuthi Jesus. Khawuthi Jesus. Jesus. Hallelujah. Yabona njengoba usisho isigodlo sobumnyama sakwaHokwanga. Amagqwirha endawo ayasukuma. Oothikoloshe bendawo bayasukuma. Iindawo ziyasukuma. Khawuthi Jesus. Jesus. Oh, Master Jesus. I can sense in the spiritual realm. Jesus. Kunamadimoni afayo namhlanje. Ngenxa yalo mgidi kunezifo ezibalekayo. Ngenxa yalo mgidi ayaqhawuka amaketanga. Khawuthi Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uqhawuki zibophe zinzima. Jesus. Namhlanje tata kamina sizowudila namaqhaga nerusi Jesus. ekwavalwa ngayo impilo yabantu. Oh, yes, Jesus. Ngoku ndisaba ngokwana ndiyakusisela. Oh, yes, Jesus. Ndithi mandide ndifike Nkosi ngoba ndiphethe isitshixo, ndiphethe umavula kuvaliwe, ndiphethe indoda eyafa yavuka, ndihamba nendoda eyeyisana. Khawuthi Jesus. Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Usathane ugqibele ngoku abesoyiswa yifiva. Usathane ugqibele ngoku abesohluleka ukhalimela ifiva. Akabuzange elangeni. Jesus. Izulu litshile kwenye ipheji ngoku. Hallelujah. Namhlanje kwahokwana kuzoqhaqhwa amatsheyini amadala Jesus. abopha amakhaya. Hallelujah. Oh Jesus. Lord. Funda nam sithandaze. Andithanda umosha into yabantu. Philip 2. Incwadi kaPawulos kwabaseFilip 2. Cela ungiqale ulifundela kuverse 9. Sizothandaza. Ngiyakholelwa. Ngiyakholelwa egameni Egameni likaJesu kuphela. Ngiyakholelwa. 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 Ngikholwa yilo. Egameni likaJesu kuphela. Ngiyakholelwa. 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 Egameni. Egameni likaJesu Ngiyakholelwa ke. Ndabizwa nguThixo. Ndabizwa nguThixo ndabilogwala. Wandinceda ngaloo nto uThixo. Oh yes. Ngoba ndingabilogwala. Izinto ndithe ndithetha kwenye indawo ndathi uThixo usengenza noma yini. Akakapheli unyaka. Jesus. Kusengenzeka noba yintoni. Hallelujah. Nanamhlanje mini ndiyeva in my spirit. Ikhona into engenzeka. Oh yes, Jesus. Bese nditsho kwaba bakholwayo ke. Bese nditsho kwaba intliziyo abevulekileyo. Nasemini phambi koba sifike kwi-31st ikhona into engenzeka. Yes, Jesus will receive. Cela ufunde. Chapter 2 verse 9. Verse 9. Yes. Kungoko athe uThixo wamphakamisa kakhulu. Kungoko athe uThixo wamphakamisa kakhulu. Ewe. Wamnika igama elingaphezu kwawo onke Cela amagama. uthandaze nkosikazi. Bawo wethu ingcwele. Wethu namandla onke. Sesikhona Nkosi silindile. Thixo wethu ingcwele ukwenza kwezwi lakho empilweni yethu. Baba wethu namandla siyathandaza egameni likaYesu. WaseNazaretha ukuthi Nkosi sesikhona kule ndawo. Oh yes. Baba wethu ingcwele siza kuwe Nkosi ngenxa yokubana ukhulule Thixo wethu namandla ekubotshiwe ngalo izwi lakho. Sikhulumele isihlomeni sale ndawo. Baba wethu ingcwele sizele indawo yokufana. Nkulunkulu wethu namandla ikhona into ongayenza kule ndawo. Sebaphile Nkulunkulu wethu namandla. Ngegama likaYesu waseNazaretha sikhalumela umoya wesono. Ngegama likaYesu. Izwi lakho Nkosi yami nakukwenza konke. Igama lakho lingevinjwa nto. Egameni likaYesu amen. uPaul kule ndawo uthetha nabazalwane baseFilipi. Ubacacisela into ethi yibani nale ngcinga uKristu awabanayo. Awathi ngenxa yoba enguThixo akazibalele ekuthini unguThixo. Wasuka wasithoba. Mighty Jesus. Uthi ke sizovala. Uthi KwiBhayibhile yesiNgesi, because of this obedience. Because of this obedience, because he was obedient. Ngenxa yale ntobeko. Ngenxa yokuzithoba kwakhe. Sisithandaza. Uthi uPaul wanikwa igama. In fact uqala athi ngenxa yentobeko le waphakanyiswa. Jesus. Bendirhalela umemezela kwahokwana. Ndithi ikhona into eyaphakanyiswayo phakathi kwezinto. Ayibo. Bendirhalela umemezela kwahokwana. Ndithi ikhona into eyathi kukho into eziphakanyisiweyo yafika yaphakama yahlula zona. Jesus. Phakanyiswa. Oh, hallelujah. Wapha. Yiloo nto. Zawuvala ngo, zawuvala gqishume. Yiloo nto, yiloo nto, yiloo nto. Athi xa ethetha ngayo uPaul asuka athi lo mntu uthi awufika emntwini avuthulule edlaleni abe sephakamisa eyawuhlalisana amanene. Bona sinje asikhange sibe nje kuqala, kodwa sihambe sangenwa yindoda ephakanyisiweyo, yathi ngoba iphakanyisiwe saphakanyiswa nathi. Khawuthi uphakanyisiwe. Jesus. Uphakanyisiwe. Yabona, yabona ndatsho ndathi kwenye indawo ungathi ndiphakamile uxoki. Ngenye ixesha nam ndikhe ndinxibe imo yasekhaya ezulwini. Uthe tata xa uthetha ngemo yakho yobufana yokuba ungatsibeleki nakanjani, ndathi mna yimo yasekhaya yasezulwini. Kwixesha longathi uphakamile, uthula abantu bethetha, ungathethi bethetha, kanti uphila kwigumbi eliphakamileyo. Phakanyisiwe le ndoda, iphakanyisiwe kwiinto zonke. Ayi madoda, yile nto sivuke ebusuku, yile nto sivuke ebusuku sinxibe iziliphasi, sinxibe iziliphasi sifake igawuni, uyongena erumini yabantwana, ufike kukho umoya ongathi ufuna uphazamisa, ufike unxibe iziliphasi uthi ngegama likaYesu, ukuthi ngoba ubiza igama eliphakanyisiweyo kuzola umoya. Nakwahokwana ndizomemezela kunesibopho eziqhawukayo ngoba sibiza igama eliphakanyisiweyo. Xa uthi Jesus. Oh, Master Jesus. Uphakanyiswe ngaphezu kwezimo zethu. Hayi ngicela ukuxelela, uphakanyiswe ngaphezu kwemeko kuyo, uphakanyiswe ngaphezu kwale meko ohlushwa ngabantwana, uphakanyiswe ngaphezu kwemeko yeziyobisi, uphakanyiswe ngaphezu kwemeko yokungaphangeli. Uphangela ungaphangeli, he remains uphakanyisiwe. Ulambile uhluthi, uphakanyisiwe. Unemali ungenamali, uphakanyisiwe. Fundile ungafundanga, uphakanyisiwe. Phuma ebhosini uphuma ku-10 rooms, uphakanyisiwe. Khawuthi uphakanyisiwe. We lay our crowns. We lay our crowns. ngo-24 ahlalela into enye nje, ahlalela into enye. I-hour ne-hour linendoda yalo ephakamayo, iye phambi kwakhe yethula umqhele, ithi you are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Hayibo, ndicela ukutsho, sigcinwe into ephakanyisiweyo, sihamba nento ephakanyisiweyo, sifihle into ephakanyisiweyo, sondliwa into ephakanyisiweyo, ihleli nathi into ephakanyisiweyo. Amagqwirha ayazama, kuzanywa ngendlela zonke, kodwa sihleli nento ephakanyisiweyo. Khawuthi uphakanyisiwe. Oh, hallelujah. Jesus. Manje. Imani ngihlebe into sothanda. Siphuma kumakhaya ngapholanga. Siphuma kwi-area ekuthiwa sipholanga, kuthiwa sisusu. Kodwa kwezo area sagcina into ephakanyisiweyo. Jesus. Ndizoxelela umuntu namhlanje obengazazi uba igama lakhe liselistini yaseGwadana, uba akazuligqiba le nyanga. Ndizothi only if ungafumana into ephakanyisiweyo uyaphakanyiswa. Uthi mashini, cela ubaxelele, udinga isandla esinamandla ukukukhulula kwisandla esinamandla. Jesus. Funda, biyeleleni, funa uthandaze, ndingakabhori. Imvelo wenolalelwa wenolalelwa sisithalwa uyalalelwa imvelo. Kukhona athe uThixo wamphakamisa kakhulu. Ewe. Wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama. Andikhathali noba xa ubizwe ebulawini ubizwa ngeliphi igama. Ndizawuthi kuwe likhona igama elingaphezu kwamagama onke. Khawuthi Jesus. Andikhathali noba xa bethakatha babize eliphi igama phambi koba babize wena. Ndizawuthi wena likhona igama ongalibiza lingaphezu kwamagama onke abizwayo. Khawuthi Jesus. Eluba namhlanje xa ugoduka uzufika ubize eli gama ekhaya. Xa ulibiza ayaqhaqheka amashina. Xa ulibiza into ezahunjelweyo ziyafa. Khawuthi ziyafa. Khawuthi ziyafa. Khawuthi ziyafa. Igama likaYesu. Jesus. Njengoba singxola, i-strong man sendawo sisengxakini. Ebesibabambile bayaphuncuka. Khawuthi bayaphuncuka ngegama likaYesu. Kuphuncuka abazali bethu, kuphuncuka odadewethu, kuphuncuka abantwana. Khawuthi bayaphuncuka ngegama likaYesu. Wanikwa igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Hayibo, lingaphezu kwamagama wonke. Amen. Noba ubize laseMoria, lingaphezu kwalo. Hey bawo. Noba ubizela kwazigodlo, lingaphezu kwalo. Jesus. Noba ubizela phansi kwamanzi, lingaphezu kwalo. Jesus. Noba ubizela semkhathini, i-Prince of Persia, lingaphezu kwawo. Jesus. Khawuthi Jesus. Jesus. Plus nothing. Plus nothing. Hallelujah. Wanikwa igama. Wanikwa igama Ewe, ndiyeke. elingaphezu kwawo onke amagama, ukuze ngegama likaYesu onke amadolo Amadolo amagqirha Agobe. ayagoba, amadolo ezifo ayagoba. Jesus. Naba bebecinga uba bangenza into ngeli xesha lo mfana ebesesuthwini, bayibone singekayishumayeli into yoba ayagoba. Abakwazanga umenza nto esesuthwini, khanithi ayagoba. Angagobiyo ayophuka ngegama likaYesu. Khanithi ayophuka. Into ekudala sikubophile, into ekudala zibepha ikhaya lakho, into ekudala zibopha abantwana, namhlanje ziyagoba. Uba zigobi, amadolo azo ayephuka ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Jesus. Cela uvale inkonzo. Siyabonga Jesu. Ugoba amadolo esithunzeni. Ukuze ngegama likaYesu onke amadolo. Ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe, awabasezulwini nawabasemhlabeni. Cela sibayeke abasezulwini ngoba sendivele ngiqale ngabo. That there are 24 elders. Ziyagoba. Cherubim and seraphims. Ziyagoba. Yonke into iyagoba. Kodwa ngicela siqala apha emhlabeni. Asikho isikhali esikhandelwa abangcwele bekaKristu esiyoba nempumelelo. Jesus. Ngoba wonke amadolo ayagoba. Asikho isikhali esikhandela umtshato wakho esiyoba nempumelelo. Onke amadolo ayagoba. Asikho isikhali esikhandela ipromotion yakho, hayi bo, esiyophumelela. Onke amadolo ayagoba. Awo basemhlabeni. Cela ke uyigqibezela ngoba ndihleli ndiyazi. Jesus. Ibe seyithi ndiyayithanda kulaa Bhayibhile yesiNgesi ndake ndayifunda kuyo. Ithi even those Jesus. who are long dead Jesus. and buried. Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Ngicela uphinde. Yes. Good message uzoyifunda uba ndiphazame. Jesus. Even those who are long dead Jesus. and buried. Nawa bayagoba. Yes. Woo. Jesus. Jesus. Hallelujah. Okay. Ngabuthi msinyane, khawuleza ukuthi. Izapho ukuthi msinyane. Ngicela unenzela le experiment, ngihlale phansi. Izapho ukuthi msinyane, khawuleza mama. Jesus. Hayi wena, you are not ready. Ngicela uvala bodwa ngale experiment. Hayi, sosala usiza ke vele. Jesus. Bhuti omdala. Ma. Niyabona uba lo ume yedwa. Cela ukwenza le nto, ndithandaze. Mfundisi mamkeni. Cela uthandaze. Uzawuthandaza ngoku. Izenzo 16 in fact 17 if andiphazame noba sifundanga ikhona phaa indawo ethi kuba amaxesha okungazi ya amaxesha okungazi uThixo wawayeka ngabomi kumaxesha okungazi lesiphuma endlini. Oh, ngicela uyithetha le nto without fear or favor, please. Sorry, I'm unapologetic, ndithetha yona ngoku. Besiphuma endlini sombethwe notolo siye emaxhantini siyothi sicela ukuphila, amaxhanda ajike. Aye kwa-long dead and buried. Kuthiwe athi amaxhanda lo muntu lapha emnyango ucela ukuphila, all long dead bajike bathi kuKristu Yesu la muntu semaxhantini ucela impilo, uJesu ajike aye kuyise. All long dead bathi athi amaxhanti la muntu semnyango ucela ukuphila, sewudleke waphela. Undivile nditheni? Lixhanti ngo-long dead nguJesu. Xa kubuya impendulo ibuya through Christ, isiza ko-long dead, isiya emaxhantini, kuthiwe ngamawethu, kanti impendulo yona isuka kuThixo. Jesus. Qha ilishwa lakho iyaprocesswa eyakho. Ewe kaloku. Ewe kaloku. Izulu lakhulula indoda yehla yazoba ngumntu ebantwini, yaphila nathi, yadlukudla njengathi, yafa, yawugqiba ukufa. Ayithi kugqityiwe langasuki ikhuselo sasingenela. Asisayimaxhantini, siyakuye, siyasingenela ngoba uphakanyisiwe. Siyathandaza, ukhona ophakanyisiweyo. Oh, haleluya! Ukhona ophakanyisiweyo, ungabi safa ufele ezonweni zakho, kuba izulu limthumela uYesu. Oh, haleluya! Namhlanje uthe uThixo kuzokhululwa amakhaka anerusi, izinto ezindala ezinye zineminyaka zivaliwe kodwa ziyafuneka ngoba ikhona indoda yasesiphambanweni. Asivalele amehlo, siyathandaza. Valela amehlo, senzele inceba, senzele inceba, senzele inceba. Thatha nakuphila, thatha nansi inhlanhla. Ubukhona namhlanje uthi Yesu, ndithi ewe. Phakamisa isandla sakho nje ubuthi yes Jesus, ndiyakuvumela ebomini bam. Phakamisa isandla, Nkosi mfowethu, Nkosi dadewethu, Nkosi makhulu, ndenzela isayini ukuthi ewe Yesu, ewe Jesu, ewe Yesu, nawe ndiyakuvumela ngena. Phakamisa isandla sakho nje. Sicela baphakamisa izandla babe ngezinyawo. Yangena into enamandla. Hallelujah. Kwangena ukuphila. My God. Jesus. My God. Hallelujah. Ngicela abafana bebephakamisa izandla pha. Mhlawumbe abavanga bakuyaphakanywa ngoku. My Jesus. Hallelujah. Sicela babame ngezinyawo. Babaleke beze ngaphambili. Thank you, Jesus. Sicela nijonga pha kum, niphakamise izandla ebukhoneni bukaThixo. Liphawu elithi ndohlulekile ngawamandla. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa Yesu uthatha indawo. Nizakwenza lo mthandazo kunye nam. Thank you, Jesus. Masithi Nkosi Yesu, namhlanje Namhlanje ndiyakwamkela ndiyakwamkela ngena enhliziyweni yam, ngena enhliziyweni yam. ndiyakholwa Ndiyakholwa ukuba wafa ukuba wafa waphinda wavuka, waphinda wavuka, ufela izono zam. ufela izono zam. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, ndivile ndivile izwi lakho, izwi lakho ndifuna wena ophakanyisiweyo, ophakanyisiweyo. ndifuna wena Ndifuna wena ndincede undihlambulule ngegama likaYesu igama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Cela befundisi bazobeka isandla phezu kwabo.